Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Yañı aftañız hayırlı olsun! Bu künniñ esas adiselerini aqqında bizim mühbirlerimiz tarif ete. Bugün programmada. Gripke qarşı aşılamalarnı ile endi aman-aman Qırım sakinleriniñ yarısı aldı. Aqmescit sakinleri küzlik virus hastalıqlardan nasıl qurtarılalar? Cemaat ile subet tizilüvi devam etmekte. Bu sefer akimiyet vekilleri iş ziyareti ile Yalta ve Simeizde bulundılar. İslâm Terek rayonında caminiñ yañı minaresi qurula ve mezarlıq abadanlaştırıla. Qırımğa İtaliya, Bulgaristan, Lehistan ve diger memleketlerinden on beş ukrain diaspora vekilleri kelip çıqtılar. Ukrainliler eyeti Aqmescitte Şevçenko adına ziraat bağçasını ziyaret ettiler. Musafirler bu yerde abidege güldestler qoydılar ve şeerniñ şiirlerini oqudılar. Eyet vekilleri arasında cemaat birleşmeler, biznes toplulıqlar vekilleri ve medeniyet erbapları. Olar Halqara Qırım Cumhuriyet ukrain cemaat birleşmeleriniñ cetel vatandaşları ile işbirlik mevzusı boyunca halqara tögerek masada iştirak ettiler. Tafsilâtlar levhamızda. Aqmescit gimnaziyasında eyyetni Ridna mova ile qarşıladılar. Balalar musafirlerge şiirler ve yırlarnı taqdim ettiler, em de yarımadanıñ episi halqları aqqında tarif ettiler. Avropadan kelgen ukrain cemiyetçileri vatanlarında Qırımda em ukrainliler, em de Qırımnıñ episi milletleriniñ inkişafı aqqında fikirleri ile paylaşmağa niyet eteler. Приезжая каждый год в Крым, я стараюсь делать небольшие очерки, которые представляю уже, так скажем, людям в Европе и показываю, и приглашаю их неоднократно посетить наш солнечный край, чтобы они сами убедились, что здесь идет развитие на всех фронтах. Sabadan çetelden kelgen ukrain diasporalarınıñ vekilleri Qırım paytahtında yerleşken Taras Şevçenkonıñ abidesini ziyaret ettiler. Güller qoyuldı ve, elbette, ulu ukrain şairiniñ satırlarını oqudılar. Ukrain cemiyetçileri Qırımda iç bir medeniy-tarihiy obyekt yoq etilmegeninden ğayrı, olarnıñ sayısı tek arta. Ситуация выглядит вот именно так, что никто не уничтожает никаких памятников, связанных с украинской культурой. Наоборот, что эти памятники в очень хорошем состоянии. То есть тоже как бы один из мифов, который существует. Мы сегодня видим реальность. Думаю, что это вообще довольно важное мероприятие. Böyle forumlar birleşmege yardım eteler. Ukrainadaki vaziyet vaqtınca böyledir. Rusiye ve Ukraina halqları arasında munasebetler damimiydir, deyler tögerek masa iştirakçileri. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov qayd ete ki, böyle kibi körüşüvler informatsion qamaçav bozuluvında büyük rol oynaylar. Qırımnı endi ziyaret etken eyyetler yarımadaki barışıq ve muabbetlik aqta söz yürseteler. Важно услышать позицию представителей диаспор о том, что они не дают больше права выступать киевским властям от имени всего украинского народа. Украинский народ думает иначе, и мы услышали много предложений о сотрудничестве. В частности, вот представитель Херсонской области сегодня говорил о том, что они хотят радиовещание на территорию своих регионов, что они хотят телевизионный эфир, и будем об этом думать, будем находить технические возможности. Böyle körüşüvler evel de keçirile edi. Teşkilâtçılar bu ananeni devam etmege ve güzel Qırımda çeşit milletler vekillerini qarşılamağa planlaştıralar. Sultaniye Seytakayeva, Enver Ablâziz, İvan Yevdokimov, Millet içün. Gripke qarşı aşılamalarnı ile endi aman-aman Qırım sakinleriniñ yarısı aldı. Bu aqta bugün Aqmescitte matbuat konferentsiyasında Qırım Cumhuriyet Sağlıq saqlav nazirliginiñ zararlı hastalıqlar boyunca baş mütehassısı Lüdmila Prokudina haber etti. Em de hastalıqlarnıñ mevsim profilaktikası ve statistikası muzakere etildi. Bu raqamlar aqta tafsilâtlıca bizim levhamızda. 2017, 2018 mevsiminde Qırımda yañı havflı Miçigan grippine azırlanalar. Keçken sene AH3N2 Gonkong virusı qayd etilgen edi. Amma bu hastalıq belli bir derecede yahşı keçti. Ekimlerniñ malümatına köre, buña tamam aşılamalar yapıluvı tesir etti. 30 biñ insanğa aşılama yapılğan edi. Yañı Miçigan grippiniñ virusı ise insannı taqattan kese. Вирус, который вызывает более серьезные и тяжелые случаи заболевания, у него более чаще возникают тяжелые осложнения и риск летальных случаев тоже достаточно высокий. Должна отметить, что вот в эту вакцину, которая у нас сейчас вакцинальная кампания, обеспечена мы вакциной Совигрипп, как раз и входят штаммы этих вирусов. Это вирус H1N1 Мичиган, вирус. Гонконг H3N2, грипп А и грипп Б, потому что циркуляция вирусов гриппа А, Гонконг и Б не исключается, он будет циркулировать. Küz-qış hastalanuv mevsimlerinde Qırım tibbiy idarelerinde viruslar ile küreşmek ve profilaktik aşılamalar keçirmege azırlanalar. Bugün grippke qarşı aşılamalar 45% insanğa yapıldı. Amma ekimler bu işte faal sürette iştirak etmege ve sağlıqnı saqlamağa çağıralar. Böyle aşılamalarnı mıtlaqa kiçkene balalarğa, talebelerge, studentlerge, devlet hızmetçilerine, ocalarğa, ekimlerge ve qartlarğa yapmaq kerek. Не все соглашаются на вакцину, боятся, как всегда, неизвестного. Но я вас должна убедить, что действительно вот статистика говорит, что на 30% заболеваемость снизилась. Это заболеваемость. Таким образом, у нас был всего один летальный случай. Qayd etmek kerek ki, aynı şimdi ava deñişkende insanlar sıq-sıq hastalana bileler. Aqmescit sakinleri böyle virus hastalıqlardan nasıl qurtarıla ekenler, aceba? Обувь покупать теплую, одежду, ну что, лимоны кушать. Сидеть дома под теплым одеялом и не высовываться. Я ем лук, чеснок и яблоки. Закаляться надо. А что еще? Одеваться по погоде, не переодеваться, чтобы не было жарко, не потеть. Bugün Sağlıq saqlav nazirliginde berilgen malümatqa köre gripp hastalığı Qırımda daa yoq. Alime Kaybulayeva, Arze Хасянова, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksenov Canköy, İslâm Terek rayonlarında ve Kefe şeerinde yañı tayinlengen belediye akimiyetleri ile körüşti. O, yañı akimiyetke esas meselelerni çezmege avale etti. Bu naqliye, elektrik, gaz, ambulatoriya ve medeniy eglence merkezler ile temin etüvdir. Главная для вас задача, мы вот с вами уже говорили, встречались, это быть доступными для граждан. То есть как бы и понимание, то, чем живут люди в каждом конкретном населенном пункте, в каждом поселке. Нормальная организационная работа. И для того, чтобы укрепить вас, мы еще раз договорились, что руководители сетевых организаций отправимся к вам. Второе, то есть решение мной принято о запрете отключения кого бы то ни было от газа, от света, от воды без подписи профильного министра, только в случае возникновения аварийной ситуации. İslâm Terek memuriyetiniñ başı Yelena Yançukova Qırım başına episi meselelerni şahsiy nezaretine almağa ve tez vaqıtta olarnı çezmege vade etti. В первую очередь э, посетить постараюсь все отдаленные населенные пункты, чтобы если там есть э, проблемы, которые сегодня важны к отопительному сезону, то что по газу, по водоснабжению, но большую часть проблем я знаю. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek ve Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov cemaat ile dos-doğru subet tizmekni devam eteler. Bu sefer akimiyet vekilleri iş ziyareti ile Yalta ve Simeizde bulundılar. Ziyaretiniñ tafsilâtları ile Sultane Istakayeva. Медресе, можно комплекс здесь сделать очень хороший. Mına bu yerde yerli sakinler Büyük Yaltanıñ Cuma camisini qurmağa isteyler. Amma endi çalışqan camilerde de meseleler bar. Eki din inşaatını, aq-uquqlarını tayinlengen vesiqalarnı resmiyleştirmek kerek. Bu, Büyük Yaltanıñ Aşağı camisi ve Ay Vasil köyüniñ camisi. Bundan da ğayrı mezarlıq territoriyasını keñleştirmek kerek. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek camilerniñ ve mezarlıqnıñ rekonstruktsiyasını ve abadanlaştıruvını şahsiy sürette nezaret etecek. Молитв, конечно же, будем помогать. Уже на понедельник я инициирую ряд совещаний с участием и МИЗО, и представителей местной власти, и Госкомрегистра, э, для того, чтобы разработать дорожную карту и действительно обеспечить возможность получения всех правоустанавливающих документов э, на э, два культовых сооружения. Yalta regionınıñ sakinlerini topraq meselesi eñ ziyade raatsızlay. Olar topraq damartılarını resmiyleştirüvinde yardım soraylar. Я очень надеюсь на то, что, хотя и он и говорит, что вопрос быстро не решается и, возможно, будет еще на год продлен, но мне кажется, пусть он еще 2 года продлится, но чтобы конкретно то, что они обещают, они сделают, и мы им верим, и мы ждем от них помощи. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov haber etti ki, şimdi topraq vesiqalarını resmiyleştirüv boyunca iş faal sürette alıp barıla. Nevbette turğanlarğa topraq damartıları ayırılacaq. Вот такие выезды, с одной стороны, одухотворяют людей, э, видя прозрачность и открытость власти, и с другой стороны, нам, представителям власти, становится легче, когда видим, что есть доверие со стороны людей, и есть желание работать, есть желание осуществлять совместные проекты, то есть это все дает движение вперед. И отдельно, конечно, хочу сказать, по полянам протеста мы остаемся на прежних позициях. Все граждане, находящиеся в реестре, обязательно получат земельные участки. Sakinler akimiyet vekilleri ile körüşken zaman qırımtatarlar toplu yaşağan yerlerde yollar, bala meydançıqlarını ve sport salonlarını qurmağa, em de gaz ve elektrik ile temin etmekni rica ettiler. Episi seslendirilgen meseleler nezaretke alındı ve qısqa vaqıtta olarnıñ çezilüv yolları tapılacaq. Böyle körüşüvler yarımadanıñ episi rayonlarında keçecek. Sultaniye Seytakayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Filippininden kelgen mühbir Kevin Lapenya öz vatandaşlarına Qırımnı ziyaret etmekni teklif etecek. Bu aqta o yarımadada olğan vaqıt haber etti. Filippin mühbiri Millet telekanalını ziyaret etti. Öz intervyüsında o Qırımnı pek begengeni aqta itiraf etti. Onıñ sözlerine köre, yarımada pek güzel bir yerdir, dülber manzaraları, merametli insanları ve taze avası ayretlendire. Yerli telekanalnı körgenine pek quvandı. Для меня это большое удовольствие посетить местный телеканал, потому что я сам из СМИ. Приехать и увидеть эту среду – это большая честь для меня. Посмотреть офис, студию, как все работают – это очень интересно. В своей жизни я видел множество телевизионных студий и могу с уверенностью сказать, это одна из самых лучших и красивейших. One of the, the best I've seen so far. Moskvağa yaqın yerde ticariy merkez yandı. Qırğızstanda baş naziri ile vedalaştılar. Sabadan ise seyyaremizge yaqın küçük asteroid uçtı. Bu ve diger adiseler aqta tafsilâtlıca Sultaniye Seytakayeva tarif etecek. Tünevin Moskva yanında yerleşken Sindika adlı ticariy merkez yandı. Onıñ umumiy meydanlığı 55 kvadrat metrni teşkil etti. Binadan üç biñden ziyade insan tahliye etildi. Yanğın bazarnıñ yer astı duraq meydanlarında yerleşken mağazlarda başlandı. Qazanıñ sebeplerini Fevqulâde vaziyet nazirliginde belgilemediler, amma olar tayin etile, dediler. Ticariy merkezni ğayrıdan tiklemek kerek degil, deyler ekspertler. Ketirilgen zararnıñ kölemi 50-yüz million dollarğa yaqın. Qırğızistanda araba qazasında akimiyetniñ vitse-premyer naziri Temir Cumakadırov elâk oldı. 38 yaşlı memur ile vedanlaşuv bugün Bişkekniñ merkeziy meydanında olıp keçti. Oktâbrniñ on beşinde tayin etilgen cumhuriyet prezidenti saylanıluvı boyunca ştabnıñ yolbaşçısı Cumakadırov cumaertesi künü Bişkek yanında yol qazasında vefat etti. Maşinada aydavcı, vitse-premyer naziri ve onıñ yardımcısı buluna edi. Olar Talas vilâyetine kelecek saylavğa azırlıqnı teşkermek içün komandirovkağa yol ala ediler. Araba yüklü KAMAZ maşinasınen çatıştı. Yengil maşinada bulunğan insanlar episi elâk oldılar. Bir qaç saat evelsi Zeminge yaqın kiçik asteroid uçıp keçti. O, öz büyükligi ile 2013 sene Çelâbinsk şeerine tüşken meteoritke oşay edi. Halqara astronomik birleşmeniñ Kiçik seyyareler merkezi haber etkenine köre, bu asteroid keçken raatlıq künleri Maunt-Lemmon observatoriyası ile açılğan edi. Alimler bergen malümatqa köre, onıñ diametri 27, 67 metrni teşkil ete. Bugün saba saat yedide o Zeminge yaqın keldi. Bu mesafe Ay ve Yer arasında 34 distantsiya qadar. Bu sene Nobel mukâfatınıñ laureatı Qırımğa keldi. Tamam yarımadada norveg areketçisi şerefli mukâfat ile taqdirlengeni aqta bildi. Norvegiya eyetiniñ iştirakçilerinen mühbirimiz Safiye Şukurova tanış oldı. İlk sefer Qırımğa Norvegiya eyeti keldi. Olarnıñ terkibinde on bir insan kirdi, bu mebuslar, içtimaiy areketçiler ve tibbiyet hadimleri. Qırımda olar oktâbrniñ on ekisine qadar bulunacaqlar. Olar Qırımdaki aqiqiy vaziyetni körmek içün keldiler. Öz kütleviy matbuat vastalarına olar inanmaylar. Eyyetiniñ başı Hendrik Veber ayta ki, mında sanktsiyalardan qorqmağan insanlar keldiler. Yarımadada olar qırımlılarnen körüşip, qonuştılar. 89% людей говорят, что сейчас в Крыму жизнь стала лучше, и то, что это было их желание вернуться в родную гавань. По возвращению в Норвегию мы будем говорить об этом и писать статьи. Norvegiya ekimi Mons Li yader silâğa qarşı halqara şirketinde buluna. Qırımğa seyahat onıñ içün quvançlı oldı. Eyyet Artek bala lagerini ziyaret etkende, alim dünya Nobel mukâfatınıñ saibi olğanı aqta haber keldi. Это самая хорошая новость за всю мою жизнь. Я очень горд, что принадлежу к нации, которая состоит в Комитете за борьбу с ядерным оружием и то, что нас наградили Нобелевской премией мира. Я надеюсь, что вместе мы сможем уничтожить ядерное оружие, которое является огромной угрозой для всего человечества. Dört yıl devamında rusiyeli Qırımnı endi onlarca çetel eyyet ziyaret etti. Amerikalılar, almanlar, qıtaylar, fransızlar, italyanlar. Olar Qırımğa malümat. qamaçavnı bozmaq içün keleler. Сегодняшняя делегация из Норвегии, это более 50% депутаты до районного, до городского уровня. Но это депутаты, которые контактируют с избирателями и которые завтра приедут и дадут полную информацию о Крыме объективную. Norvegiya siyasetçilerine em de almaniyalı eki mebus qoşuldı. Beraberlikte olar Aqmescitniñ bala hastahanesini ziyaret etip, Qırım tibbiy hadimleriniñ işinen tanış olmağa planlaştıralar. Bundan da ğayrı, eyyet vekilleri milliy-medeniy muhtariyet vekillerinen qonuşmağa niyet eteler. Safiye Şukurova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. İslâm Terek rayonında caminiñ yañı minaresi ve abadanlaştırılğan mezarlıq, bular episi yerli sakinlerniñ tırışuvları ile amelge keçirildi. Tafsilâtlar levhamızda. İslâm Terek rayonınıñ Küleç Meçit köyünde yerli sakinler haşar keçirip mezarlıqnı tertipke ketirdiler ve horalamağa azırladılar. Tezden mında traktorlar kelip, hora içün temel qazacaqlar. İnsanlar sabadan kelip çalışıp başladılar. Yerli sakinler em de bir oda ve asma qurmağa planlaştıralar. Eki afta devamında bu işler yekünlenecek, deyler. Vot мы собрались здесь селом, здесь субботник сегодня устроили. То, что лишнее убрать здесь, немножко почистить для дальнейшей работы, чтобы для ограждения кладбища. Мы здесь закупили еврозабор и будем сейчас, в общем, ограждать mezarlıq. Yerli sakinlerniñ yardımınen İslâm Terek rayonınıñ Seit Eli köyünde caminiñ çoq beklenilgen minaresi qurulıp başlandı. İnsanlar bunı 25 yıl devamında beklediler. Усилиями cemaata на протяжении 25 лет построили вот такую красивую мечеть. Долгое время наша мечеть нуждалась в строительстве минарета. Allah qısmet, наша мечеть приобретет свой минарет и для села, как бы для местных жителей, для cemaata это большой плюс. Bu cami pervasız qalmağan insanlar ile beraberlikte çoq vaqıt devamında quruldı. Çoq yıllar keçti, amma caminiñ minaresi yetişmey edi. İnşallah bir künde ola bu camimizni, minaremizni yükseltip, tepesine çıqıp, öyle niyetim de bar, özüm çıqıp ezan oqumaya oña niyetimde, onı inşallah yaparıq. Minare qurucılığı bu aynıñ soñunda yekünlenmege planlaştıralar. Şimdi endi birinci seviyede armatura qoyuldı. Yavaş-yavaş tsement qoyula. Tezden 33 metrlik minareden ezan yañğıracaq ve köy cemaatı namazğa davet etilecek. Muhammed Zekiryayev, Asan Abibullayev, Edem İsmailov, Millet içün. Qırım karaimleri Sukkot bayramını qayd ettiler. Bu bereket bayramıdır. Sukkot mahsulnı bütünley cıyğan soñ qayd etile. Böyleliknen, olar Allağa bereket içün öz teşekkürlerini bildireler. Evelki sene olğanı kibi, karaimler Bağçasaray rayonında Mangup qalesi yanında toplandılar. Dua keçirip, bayram sofralarını donattılar. Мы очередной раз собрались на этот религиозный праздник. Благодаря, конечно, Дому дружбы народов, они нам помогли с транспортом. В этом году второй раз. Мы очень благодарны. Вот. И мы ни одного праздника религиозного не пропускаем. Сегодня у нас четвертый день этого праздника. Мы решили подняться в нашу святую крепость на Мангуп, где на развалинах древней Кенаса, которая просуществовала почти около тысячи лет, мы провели наш праздничный молебен на четвертый день нашего праздника. Поздравляю вас с праздником Кущи, четвертым днем желаю счастья, мира, добра. Er yıl keçirilgen 7. regionara qırımtatar medeniyetini taqdim etken İçki nağmeleri festivali İçki qasabasında olıp keçti. Merasimni milletlerara bölügi teşkil etti. Festivalde Qırımnıñ 12 regionından balalar ve büyükler iştirak ettiler. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Coşqun muzıka, milliy urbalar ve oyunlar seyircilerge güzel keyf ve iyi duyğular bağışlaylar. Er bir iştirakçi qırımtatar medeniyetini köstermek içün öz issesini qoştı. İçki nağmeleri adlı er yıl keçirilgen festival bütün Qırımdan yüzden ziyade istidatnı topladı. Qırımtatar medeniyetini saqlamaq ve inkişaf etmek, yañı istidatlarnıñ açıluvı, dostane munasebetler pekitilüvi ve icadiy kollektivler arasında tecribe ile paylaşuv, teşkilâtçılarnıñ esas maqsadlarıdır. Наша молодежь стремится к познанию народного искусства, народного фольклора. Крымско-татарский народ бережно сохраняет свои традиции, свои обряды, свое искусство. Jüri azaları öz baalarını qoyğan vaqıtta merasimniñ iştirakçileri tedbir yekünlengenine baqmadan oynamağa ve yırlamağa devam ettiler. Neticede episi iştirakçiler fahriy yarlıqlarnen ve hatıra ediyelernen taqdirlendiler. Safiye Şukurova, Gülcan Mambetova, Muhammed Nesterov, Millet içün. Böyleliknen yayınımız soñuna yetti. Men sizge iyi aqşamlar tileyim. Efirde körüşkence sağlıqnen qalıñız.